No to co, dzień dobry kochani, następnego dnia, czy tam następnego weekendu, zależy kiedy to oglądacie. Witajcie podróży. Słuchajcie, my dzisiaj wybraliśmy się w sumie w troszeczkę nietypowe dla nas miejsce, no bo raz, że przez to nam nie spieszy za bardzo, więc postanowiliśmy, że nasza podróż w sumie powrotna do Francji potrwa, a ja wiem, z 3-4 dni. Zobaczymy jak to wyjdzie w trakcie. Aktualnie jest środa, a my jesteśmy na trójstyku granic. Aktualnie Polska, Niemcy, Czechy. Także jak to było? Dzień dobry, guten morgen i ahoj. Jakoś tak chyba. Nie jestem pewien. Dobra, my stąd zaparkowaliśmy sobie przy samej granicy, oczywiście jeszcze w Polsce. Tutaj jest taki duży parking przy stacji benzynowej i możecie również zaparkować sobie przy Biedronce. Przy samiutkiej granicy jest Biedroneczka, także w razie czego, żebyście też wiedzieli, że możecie sobie od razu zakupy zrobić, kiedy będziecie jechać sobie dalej. No i co? My tutaj mamy jakieś niecały kilometr do przejścia w jedną stronę. Chcemy się sami przekonać, jak to tutaj wygląda. Pierwszy raz jesteśmy na trójstyku. No i co? Dziewczyny za rąsie. Natalia już tam pogoniła do przodu z Juleczką i sobie będziemy pomału pomykać. No i co? Dzisiaj spędzimy generalnie dzień i jutrzejszy również w Czechach, bo mamy tutaj zaplanowane 2 noclegi. No i co? Chcemy generalnie spędzić czas bardziej tak w formie takiej aktywniejszej. Dzisiaj przed przyjazdem jeszcze do głównego celu oczywiście idziemy tutaj na ten trójstyk, no bo w sumie jak przejeżdżaliśmy już obok, no to uznaliśmy, że to jest w sumie najlepszy moment na to, żeby się tutaj zatrzymać. Zjazd z Gorzelec, Jelenia Góra chyba. Tam macie 45 km od autostrady A4, 40-45 km, jakieś 50 minut od głównej autostrady przed samą granicą niemiecką. Ostatni zjazd dosłownie. No i co? Można sobie jeszcze, tak jak my, zakupki zrobić, jakąś bułeczkę, jakieś coś do picia, wziąć ze sobą. No i idziemy. Zobaczymy jak tam jest i Wam też to pokażemy. Dlatego zapraszam do oglądania. No to jak zaparkujecie sobie pod tą Biedronką, a w sumie jesteście taki laik jak i ja, no to wyjdzie na to, że tutaj można dojechać samochodem bezpośrednio, nie trzeba iść prawie kilometr z buta, bo tutaj jest parking. Ale taka ciekawostka ogólnie dla Was. Kto z Was pamięta taką datę? Tutaj mamy oczywiście pomnik upamiętniający. Tutaj rozwija się wspólnie Europa i macie datę. Już się domyślacie? Czy jeszcze się nie domyślacie, co to za data? No to macie chwilę do przemyślenia z tą datą, a tutaj tak wygląda właśnie ten trójstyk cały. Nawet z tego co widzę, to tutaj jakieś młodzież, że tak ujmę, kąpie się, bo tutaj jest rzeczka Nysa. Nie samochód Nysa, tylko rzeka Nysa. I tutaj też młodzież wykorzystuje to, że jest na uboczu i jest możliwość się kąpać. No to by było tak, w sumie bardzo fajny punkt na to, żeby się zatrzymać, poznać troszkę naszej historii polskiej. Oczywiście tutaj też możecie po prostu zatrzymać się po to, żeby odpocząć. Jest miejsce, gdzie sobie usiąść, czy nawet rozłożyć kocyk na trawniczku i sobie zjeść. No i co? Wracając do tej daty, no to jest przede wszystkim data, kiedy pełnoprawnie Polska i Czechy oraz kilkanaście innych krajów dołączyły do Unii Europejskiej, tak naprawdę tak oficjalnie, nie? Więc to też jest dla nas taka bardzo ważna data, którą niektórzy może nie znają, może niektórzy nie pamiętają już. Także też fajnie to, że możemy sobie tutaj coś takiego przypomnieć. Słuchajcie, zjechaliśmy tutaj też nie bez powodu, bo raz, że jest to trójstyk i zawsze chcieliśmy zobaczyć taki trójstyk, ale to nie tylko to, że chcemy zobaczyć ten konkretny. Bardzo możliwe, że w najbliższym roku będziemy chcieli zrobić trasę po wszystkich trójstykach,
tylko też z tego co się orientuję, to chyba na 1 albo 2 nie do końca jest legalne w ogóle dostanie się, więc zobaczymy jak to w ogóle wyjdzie w trakcie. No i co? My za chwileczkę się będziemy zbierać, no bo tutaj chwileczkę tylko chcieliśmy w sumie tak zajechać, odpocząć w sumie od trasy, bo jesteśmy już prawie tam 7 godzin w podróży, więc to też jest tak, powiedzmy, na 40 minut stanąć sobie, zatrzymać, po prostu odpocząć, wychillować, poddychać świeżym powietrzem, a nie tylko siedzieć w tym aucie, bo już też dupsko boli, że tak uznam. No przed nami jeszcze kawał jazdy, no ale jak się to rozłoży oczywiście na kilka dni, no to jest też troszkę inaczej. No i co? Jeszcze dzisiaj będziemy chcieli udać się na jeden ze szlaków czeskiej Szwajcarii, bo dokładnie tam się udajemy. Tam w okolicy wzięliśmy sobie hotel, stąd to jest jakaś godzinka może jazdy jeszcze ekstra. Jak patrzyliśmy ode mnie z mojej rodzinnej miejscowości, kto wie to wie, jest 638 km bodajże na tą czeską Szwajcarię, pod ten punkt na parking, gdzie się idzie na taki jeden bardzo słynny punkt widokowy, który zobaczycie dopiero na kolejnym filmie, bo chciałbym ten materiał, który jakby jesteśmy w tej podróży teraz, rozłożyć na kilka odcinków. Zobaczymy zresztą jak to wyjdzie w trakcie. Naprawdę jest o czym opowiadać i ogólnie też fajnie to, że Wam poniekąd też się to trochę podoba, no bo my mamy z tego jakiś tam fan. No a tak przy okazji chciałbym generalnie poruszyć jeden z Wami taki temat, bo niektórym mogłoby się wydawać, że w dupach się przewraca i się bujają gdzie popadnie i tak dalej. No faktycznie bujają się gdzie popadnie. Niektórzy mają do nas pretensje, że zamiast siedzieć w domu, zamiast skupić się na rodzinie, no to jeździmy wszędzie, zwiedzamy, że tak powiem, spędzamy aktywnie oczywiście czas. No to słuchajcie, jeżeli taka osoba uważa, że robimy źle, to niech mi pokaże, jak powinienem robić to lepiej, gdzie my spędzamy czas całą rodziną. Bardzo rzadko się zdarza, że ja wyjeżdżam w ogóle całkowicie sam. W przeciągu ostatnich 3 lat może to było ze 3 razy, może 2, już nawet nie pamiętam. Pamiętam, że chyba jeden odcinek z Blue'a na pewno byłem sam, bo jedna z córek się rozchorowała, więc Natalia musiała zostać w domu, a ja, że chciałem zrobić kontynuację taką tydzień w tydzień, no to pojechałem sama, to nie jest daleko, tam jest 200 km. Dosłownie rano wyjechałem, po południu byłem z powrotem, nawet przed wieczorem. W Tarnowie byłem chyba 2 razy sam, ale to może to tak uznać, że to nawet nie było takie bo to w sumie od nas na miejscu, to tak można powiedzieć, że to się nie liczy, ale Natalia też ostatnio była ze mną właśnie w tym muzeum. Teraz zobaczycie odcinek, albo już nawet widzieliście ten odcinek. No to ona była ze mną, dzieciaki zostały z dziadkami. No i co? Powiedzcie mi, kiedy my mamy zwiedzać? Kiedy my mamy jeździć, jak będziemy starzy? Czemu nie mogę tego robić, póki jestem dosłownie młody, mi się chce, mam chęci, mam zdrowie, pieniądze są, pozwala mi na to w ogóle nasza sytuacja finansowa i tak dalej. Kurczę, z jednej strony powiem Wam szczerze tak, że gdybyśmy mieli słuchać każdego i od każdego wszystkich tych rad, to kuźwa nic byśmy w życiu nie osiągnęli, do niczego byśmy nie doszli, siedzielibyśmy na tych tyłkach, że tak powiem, w domu i najlepiej przed kanapą, na telewizorze, oglądać kiepskich albo coś tam, jakiś inny głupi serial. Oczywiście nie jest głupi, no bo to jest komedia, ale no rozrywkowy, że tak ujmę. No i co? My wolimy troszeczkę inaczej spędzać czas niż może wszyscy, ale nie miejcie mi też pretensji ani za złe, ale
Nie mam zamiaru słuchać takich ludzi, ani nie mam zamiaru się rozdrabniać nad tym, czy komuś to się podoba, czy się nie podoba. Robię to, co lubię, Natalia robi to, co lubi, jeździmy, bo się nam to podoba, dobraliśmy się nie bez powodu, fajnie nam się podróżuje, jesteśmy zgrani, pakujemy się, jedziemy, czasem w 10-15 minut potrafimy się spakować i już wyjechać po prostu, bo tak czasami jest. Zdarzało się też tak, że na przykład Natalia szuka jakichś miejsc, czy w czasie trasy pomaga coś szukać. W ogóle fajny tip Wam dam. My bardzo dużo bierzemy pomysłów na podróże właśnie z relacji z Facebooka. Tam są, czasami się trafi naprawdę bardzo fajny tip na to, żeby gdzieś sobie po prostu pojechać, coś nam się spodoba, zapisujemy i zobaczymy później, jak to nam na trasie wychodzi, nie? No ale to różnie to bywa, nie zawsze wszędzie się uda dojechać. No i co? Tutaj Wam dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcję, lajka, jakiś miły komentarz. No i cześć, do następnego.